Mohen Ingti keso kachelang-iji aphan kerap kechohang pon. Karbi Anglong along ta ingdeng throksi International Yoga Day paman pon. Longrum Hanse arong arat atum mesen adelong kave ajok kaningri pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arju pon sinang. Piso ke-en pinan kedo mati kachepachor pulote kaidingpi dorapetji aphan. Bonta kopine alam pen pinanso kachekak lake kejoi alam kali. Lasonsi la Khaing Koira throk Duarbagori constituency angkang Deithor ahavar Moja Tisso arong Senot Tisso arong amekar Mohen Ingti lapen achor Klirdap Tissopi atum kachepachor ningkan nerkep an plengtanglo. Alanglitum asomar ta bangkethom anlo. Bonta Mohen Ingti abangke keso kacholong ningkan kethom an plengtanglo. Keso kachelang-i longle lapen hem kepangreng acheinong abi anta chejorlaplo. Bonta keso abangke memedetlo. Lapen non abangke akeso ta lit muchot amat tekok tiki an ason nangmandetlo. Lapen kopi koson penlo ne alangli Mohen Ingti achor apiso apok-et abang ta masap sovet hem alongle ta jortekanglaplo. Lapen hem kepangreng amethan anta jortekanglapsi sika 21,800 lapen asomar bangkethom atum aphan anta cheponlaplo. Halapu apenan Mohen Ingti keso kapangji aphan ke tikangroklo. Alangli Mohen Ingti abang keso kapangji kecho move chot kali, apiso apok-et ta alangliphan tikangrok ajok non abangke jopadap mekri meklang pensi donangkoklo. Lasi laso akeso kachelangji aphan kanghon kangjinso pen akehai MAC Richard Tokbi lapen akehai CM Tuliram Ronghang atum aphan kachiningri. Lapen Mohen Ingti achor Klirdap Tissopi ta puthot hem kachevang pen kabucherapji aphan ta Mohen Ingti pen kachiningri ponthu. Keso ke prai ningkan hini lo. Lapen keso abang ta amen ke Mohen pulo. Arong amen ke Moya Tisso arong. Aphrang ke ponlo. Ponlo mane haparai kadokave ta ponlo si ne-e pasi na hem chevan thudetlo. Oh. Prai longle kejor loksi prai chiri krehini lo ha. Lasi kelang ya longle kejor si. Dei. Chor abang dolang. Dolang ne la non aphi achor abang he. Tenang achor dolang pusa non dak hem do dalo. Longni si kajuilo. Hem do, adavang abang hem dolo. Rat abang ke mane namai pachini abang ke la sorkar ahin pen rap tha pusi chehangpo pulo. Non Richard aphan pusi nerap tha pusi chehanglo. Lapu ke Momin aphan lo. Hala so. Hanglo. Awasi nerap tha pusi chiningrilo. Thak, sopu thak ke kakhos tang an ke prai 50,000 ne chelang-et do. Angthek avedet lo. Hala. Oh, kalang lo. Lasi nanglitum prapjin pen nangrap-ik tha pusi nanglitum kachin, kachiningri-iklo. Oh, kalang lo. Choro. Apne neli mu lo. Nangli mu apok-iklo kadi? Oh, neli mu apok lo. Lasi nanglitum prapjin. Yoga keklem pon along monit atum aphan isi a-ok apran kemesen do. Lasonsi pini Vosik niphai 21 arni ingdeng throksi International Yoga Day. Laso arni pachetongdunsi Karbi Anglong along ta prekjam adim along ingdeng throksi International Yoga Day paman pon. Diphu Agriculture Growth Center along ta ingdeng throksi International Yoga Day paman pon. Laso yoga along akehai CM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng atum chetongdun. এক, দুই, তিনি। চেষ্টা কৰিব সকলোৱে। যিমানখিনি পাৰে সিমানখিনি চেষ্টা কৰিব। কষ্ট পালে আপোনালোকে আসন এৰিব, আৰু নহ'লে কিছু সময় ৰ'বলৈ কাৰণে যত্ন কৰিব। আসন এৰিব লাহে লাহে। আসন এৰিব, খুব সুন্দৰ হৈছে। খুব সুন্দৰ হৈছে। ভৰি চিধা কৰি ল'ব। আমি পিছলৈ চাবলৈ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। এটা আৰম্ভ কৰিব। সুন্দৰ হৈছে। দুইজনী লগ লগাব। যি মনত আশা আকাংক্ষাবিলাকৰ পূৰণ হয়। আৰু সেইকাৰণে এই কোভিড পেণ্ডেমিকৰ মাজতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দল আৰু চৰকাৰ একেলগে মিলি আজি ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেটো আজি পালন কৰা হৈছে। অকল ইয়াত নহয়, বেলেগ বেলেগ ঠাইত আজি এই ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা ডেটো আজি দিনটো আজি এই কাৰ্যসূচীটো কৰা হৈছে। আৰু এনেধৰণৰ প্ৰত্যেক দিন যদি কৰে, আমাৰ নিজৰ স্বাস্থ্যৰ লগতে এইবিলাকৰ ভিতৰত বেমাৰ আজাৰবিলাক, সেই গোটেইখিনিবিলাকৰ, সেইবিলাকৰ নাইকিয়া হৈ যায়। আৰু যিটো লংজিভিটি, সেই লংজিভিটিটো বাঢ়ে। আৰু আজি এইটো কৰিলে যিটো পেণ্ডেমিক কোভিড-19ৰ পৰাই হওক ৰেহাই পায়। সেইকাৰণে আজি সেই ইয়াত আমাৰ সাংসদ আছে, আৰু ইয়াত বিধায়ক আছে, আৰু লগতে আমাৰ সংঘ প্ৰচাৰক কাচিং তেৰণৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজে অংশগ্ৰহণ কৰা হৈছে। আজি প্ৰায় আমি 1 ঘণ্টা 50 মিনিট ইয়াত কৰা হৈছে। আৰু এনেধৰণৰ এতিয়া অলপ কাৰ্যসূচী আছে, ডেপুটি কমিশ্যনাৰ জৰিয়তে আয়োজন কৰা হৈছে। আজি গোটেই বিশ্বজুৰিত সপ্তম যিটো যোগ দিৱস, এইটো সমগ্ৰ বিশ্বতে আজি পালন কৰা হৈছে। আৰু ইয়াৰ অংশস্বৰূপে আজি আমি কাৰ্বি আংলঙতো, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ চিফ ৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া, মই আৰু বিধায়ক বীৰেন ইংলেং আৰু বহুতো ইয়াতে গণ্যমান্য ব্যক্তি আছে। আমি সকলোৱে যোগাসন কৰিলোঁ, যোগ কৰিলোঁ, ইয়াতে ব্যায়াম কৰিলোঁ, ভাল লাগিছে। মানে আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া যিটো কৈছে যে এক ভাৰত শ্ৰেষ্ঠ ভাৰত, শ্ৰেষ্ঠ ভাৰত বনাবলৈহে নিজৰ দেশটো, নিজৰ দেহাটো ঠিক কৰিব লাগে, স্বাস্থ্য ঠিক থাকিব লাগে, নহয় জানো? স্বাস্থ্য ঠিক কৰিব হ'লে আমি যোগা কৰিব লাগে। অকল শাৰীৰিকভাৱে যে আমি এই ফলটো পাম সেইটো নহয়, মানসিকভাৱেও আমি বহুত ফল পাম। গতিকে মানসিকভাৱেও আমি সুস্থ হ'ব লাগিব, শাৰীৰিকভাৱে সুস্থ হ'ব লাগিব। গতিকে এইটোৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আজি গোটেই বিশ্বতে যোগ দিৱস পালন কৰা হৈছে। আৰু আটাইতকৈ প্ৰশংসনীয় ষ্টেপটো হ'ল যে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে প্ৰথমবাৰৰ বাবে যে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈ যে গোটেই মানে বিশ্বত তথা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয়, ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলত যে যোগ দিৱস যে আজি ইউনাইটেড নেশ্যন অৰ্গেনাইজেশ্যনত তাত 177 কাণ্ট্ৰি তথা সদস্য মানে সৰ্বসন্মতিক্ৰমে যে ইণ্টাৰনেশ্যনেল যোগা দিৱস যে ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ পৰা ঘোষণা কৰা হৈছে জুন মাহৰ 21 তাৰিখ। গতিকে এইটোৱে মানে ক'ব লাগিব যে নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ মানে বিশ্বৰ জয় হোৱাৰ প্ৰথম পদক্ষেপ বুলি মই ক'ব বিচাৰোঁ। হয়। আৰু খুব ভাল লাগিছে। আৰু সমগ্ৰ ভাৰতত, অসমতো সকলোৱে এতিয়া মানে যোগাৰ ওপৰত চৰ্চিত হৈছে আৰু সকলোৱে ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া গুৰুত্ব মানে দিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। কিয়নো দেহা থাকিলে বেহা বুলি কোৱা কথা আছে। দেহা ঠিক থাকিলে সমাজৰ কাম কৰাতো আমি শক্তি পাই যাম। Diphu Chephongsa-jir Lurulangso along ta Lokhinath Teron lapen Chandra Teron atum patirpi ponsi ingdeng 7 International Yoga Day paman pon. Lapen kopi koson pensi yoga keklem pen e-ok epran kimi senji aphan chethan chimum ponsi ason ason yoga klem pon. Laso yoga keklem pon ahut riso ejang pen chenglok penang an arat atum chetongdun. VDP pen patirpi ponsi International Yoga Day penang kechengsi ilitum talon pon iklo. Lasi dak kadokave bang phlikep bak amonit amuluk pini chetong chenglo lapen alangli nelitum alui sarpo akehai Sri Kumsing Teron, Diphu Thana cum Deputy Advisor, alangli henlo lapen nanglitum nangchetongdun Diphu Thana Committee amaiphu Hemari Timung, alangli ta nangchetongdunlo lapen pini nelitum aphan laso biyam nangkethan aguru abang Pankaj Ghosh alangli pi nangchetong pen nelitum penang an biyam kosonsi kedo nangji ma lahai aputhak nangthan nangmum ponlo lapen alangtum aluhi sarpo atum non Covid pen kosonsi kechepajok nangji ma lahai aputhak ado sitame nelitum aphan nangthan ponlo. Kardom nang. দিৱস পালন কৰি আছে। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীজী 2010ত এইটো ভাবিছিলে, তাৰপিছতে 14ত এইটো ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হ'ল। আৰু তাৰপিছতে আপোনালোকে জানে যে আজি সপ্তম যোগা দিৱস। এই যোগা দিৱসত সকলোক আজি যিটো ক'ভিড পৰিস্থিতি, এই পৰিস্থিতিৰ ওপৰত লক্ষ্য ৰাখি সকলো ভাৰতবাসীক যোগ কৰিব লাগে। কাৰণ যোগ কৰিলে আমাৰ ইমিউনিটি পাৱাৰ বাঢ়িব, ইমিউনিটি পাৱাৰ বাঢ়িলে কৰোণা আমাক একো কৰিব নোৱাৰে। তাৰ কাৰণে বিশেষকৈ যোগা কৰিব লাগে। স্বাস্থ্য সম্পদ আপোনালোকে জানে সকলোৱে, আমি সকলোৱে জানো। আৰু উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীবোৰক যোগা শিকিব লাগে, তেওঁলোকক আৰু ভালকৈ ইয়াৰ কাৰণে উৎসাহিত কৰিব লাগে। সকলো ৰাইজক, সকলো অভিভাৱক অভিভাৱকক আমি আমাৰ যিটো আমাৰ নগৰৰ যিটো শাখা, মাধৱদেৱ শাখাৰ পৰা আমি সকলোকে আমি বিনম্ৰতাৰে নিবেদন জনাইছোঁ যে আপোনালোকে সকলো ল'ৰা ছোৱালীবোৰক এই যোগৰ শিক্ষা দিয়ক আৰু আপোনালোকে উৎসাহিত কৰক আৰু তেওঁলোকক সুস্বাস্থ্য আৰু দীৰ্ঘায়ু কৰিবৰ কাৰণে যোগৰ কাৰণে আপোনালোকে আৰু উৎসাহ কৰক। আপোনালোকে এইটো কৈ আজিৰ দিনত মই আৰু বেছি কথা নকওঁ। ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি tired. Karbi Anglong kethe kiding atum Karbi Anglong ta chingthur-olo pu mei meeting along chethan ponpon. Bonta pini arni anta penang an ahavar ke kachingthur asai amo kelele dopiklang. Lasonsi Koilamati ahavar Longrum Hanse arong parai harai pen kadokave pangrumpet pen don 30 do. Laso arong kachokim pon pining pen ningkan 40 soselo rong kabuche pon. Karbi Anglong pen nongnam kachethangnei alangroi lake Daigrum alangroi ta isilo. Laso alangroi kedo lake Nilip angkang Koilamati ahavar alongsi do. Laso alangroi kekapji aphan aningkanvang ta edon pen chek chirungsi, chek adelong rong isi pen chokimsi, ningkreng apor esek ke cheleng mepo, bonta barla apor hurlo pulo tangte labangso chek lang ponpidet titi. Lapen laso ahavar arat atum kebi kethi saru sarhang atum ta sai jokje laso alangroi keng pen parnangkok titilo. Lason keparji ahut batai batai kesung kepho chetong ponnang dolo. Halapu parai parlote mei arong Sathi Rengma aroi, ok longchor anta cheleng thor atovarlo. Laso adelong memuchot avarsai nangpi pontha pusi Longrum Hanse arong asor atum kachiningri padopon. Koilamati pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Aputhak kopilo nangli kaningjedun ke? Nelitum labangso atovar cheleng aputhak kachiningridunji abangke labangso adelong nangpiponji, nangpipon thekvekji aphansi chiningridunlo. Athe nelitum inglong arlo sitame labangso aparai pensi nelitum kedam nangkok, kesiksak penang an thedung. Osomar kebi kethi, charbu charbak ahut pente labangso adelong kave ajok la arlong kanglit ajok kachingkoi pon, jirlo phirlo keso ke-un-e kachepon an sitame itum kesung penang an thedung dolo. Kave pen ko-an kesunglo? Ilitum labangso adelong kave pen kesung athe ke kecharli aphan ta kesung do lapen hithi kola le dam sitame ahut pen ke langthe langpleng pen ajok nelitum lason akesung kesiksak ta do. Lasi labangso along nelitum aphan asapso kerap kelong aphansi nangtum aphan than pachinidunlo. Nangtum la Longrum Hanse arong don ko-an do nangtum parai harai pen? Nelitum parai harai pen don 31 an do. Te labangso adelong nangtum chek adelong ningkan arjon pen batai ko-an lo nangtum kim? Nelitum bangso chek adelong aphan ningkan isi pen batai thom an ke klem nanglo. Athe nelitum ta pini kejoi ke aphansi nelitum ta klem ponlo, lasi nelitum labangso mena kekim adelong pen keme muchotji aphan kelong aphansi nangtum aphan chiningridunlo. Pen ke Augustine Lekthe ko. Dak asor ma? Dak asor. Longrum Hanse arong asor lo. Kalang. Te labangso adelong la henodak pen nangtum keduk kesung aputhak pilo pu? Alam le lo la keduk kesung alam nang ke kokolo langthe otiti ajok amatsi penang an keduk kesung phonanglo. Athe mane dak arong isivet kali lapen hapu rong phli ne pho ne do, Lokhiram, Mairong, si lason do, lasi laso adelong abang ke penang an kopilo bihek mumar atum sitame kachelaji lapen gari kenam lahei cycle bipar bihar sitame penang an do apotsi lasi laso adelong abang ke CM, EM atum aphan sitame jasemet abang ke chiningrilo. Athe mane laso adelong abang ke nangkekim paprapjin pen nangkim pon nangpo pusi jasemet abang chiningrilo. Hapu parai ke kopipi arong dolo? Parai abang ke Lokhiram, Mairong, lasonlo. Lasi Mairong sitame arong thepik, lasi lapusi kachela jasemet jasemet. Lasi netum lang kethe sitame pusi parnanglo. Lapen keduk kesung hu ek keso lahei sitame netum la ja-e pen chihom sitame netum vangnanglo. Lasi laso along pen nangtum jasemet abang nangrap tha pusi nangtum aphan chiningrilo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.